hoy para variar me voy a cocinar por ahí. Aparco el coche, tengo todo preparado en la nevera y me monto ahí un pedazo de hamburguesa. Bueno, ¿y qué llevo hoy en la nevera? Pues vamos a ver, agua fresquita, que me encanta. Bueno, agua fresquita, llevo leche, llevo mayonesa, salsa barbacoa, queso, carne picada. He pedido una que no sea, y es mi recomendación para cualquier tipo de hamburguesa, que tenga algo de grasa, si no, sale un poco astringente. Bacon, y traigo todavía yogures y fresón. Y he traído tomate, cebolla, aguacate, así que vamos a ir con todo eso en marcha. Seguramente muchas veces os preguntáis, ¿este chico no come? ¿Qué le pasa? Sí que como, y bastante. Hace tiempo ya que no, como dejé de tener la furgoneta, que no salgo, que no cocino por ahí, y me encanta. Cuando voy por ahí de ruta intento cocinar muy simple, muy ligero, nada complicado. Me gustaría enseñaros esto para los que estéis un poco reticentes al tema de cosas muy económicas. Siempre he dicho que en AliExpress vas a encontrar de todo, bueno y malo. Llevo tiempo mirando el tema de una nevera, aunque tenéis un vídeo por aquí donde el tema de la nevera esta económica, pues es una cosa que te apaña 1, 2 días, 3 días sin problema. Hombre, no hay nada como esto. Hace años, cuando tuve campers y furgonetas, el tema de una nevera era un lujo. Siempre se mencionaba Dometic y aquello costaba 600 euros, era un poco prohibitivo. Hoy en día, ya con IVA incluido, estamos hablando, para que no os asustéis, de algo de sobre 240 y tantos euros, depende la oferta. Y estamos hablando de una nevera de 35 litros. Os resumo, es una cosa muy simple, nada lujosa, pero creo que es muy efectiva y sencilla de manejar. Como os he comentado, 35 litros, os pongo las medidas en pantalla porque no me acuerdo exactamente, sé que son unos 69 centímetros de largo. Incluyendo, ahí va, que me caigo, incluyendo las asas, y el interior, como digo, son 35 litros, dos zonas, una principal que enfría y otra anexa, como veis en las imágenes. Por supuesto funciona a 220 y funciona, lo más importante, a 12 voltios. Para mí me viene perfecto utilizarlo con la batería externa esta que tengo de Bluetti. Llevo probando con la batería, llevo 2 días y no ha llegado ni a la mitad de la batería, así que el consumo que anunciaban 60 vatios debe ser en un modo máximo del motor, pero el consumo en eco, que es donde yo lo tengo puesto, normalmente 1 grado o 2 grados me viene a consumir 27 vatios, 28 vatios. Creo que es un consumo muy razonable y lógicamente cuando está tirando, cuando no, nada. Luego otra cosa que yo pensaba que este modelo ni tenía, pero una aplicación móvil, la cual puedes manejar la nevera desde el móvil sin complicarte la vida en combinaciones de teclas. Porque en cuanto a las teclas, encendido, apagado, el acceso a los menús y todos esos rollos, volumen iba a decir, temperatura más o menos. Rango de temperaturas menos 20 a 20, lo que queráis. ¿Queréis congelador? Pues lo ponéis a menos 15 y ala.
¿Que lo queréis simplemente fresquito? 5 o 6. Y si lo queréis mantener todo frío, pues entonces sí interesa bajarlo a, como yo, pues a 1, 2 grados, 3 grados, creo que es ideal. Tiene una lucecita interior, no está mal. El plástico, te diría, pues no es el más lujoso, pero claro, hablamos de un precio que ya os digo, ya es bastante menos de la mitad de lo que cuesta una Dometic. Me diréis, es que es mucho mejor, es que tal, de acuerdo, pero nunca he visto razonable que te gastes 400 euros por una nevera en casa, o 500, y te tengas que gastar 600 o 700 una para el coche o la furgoneta. Me parece un poquito desnivelado. Durabilidad, como siempre, os comentaré en vídeos más adelante. Otra cosa que sí os quería comentar hoy también es este aparato de Faircap. Es un invento genial para llevar en furgonetas, incluso en campers. Tampoco necesitas, aparte de que tengas tu depósito grande, puedes tener esto al lado, teniendo la boca, que lo pondré en pantalla, no me acuerdo exactamente cuánto es la boca, pero es que mirar aquí lo cachondo de esto. Ya sé que habéis visto bombas de estas, pero esto es lo que no habéis visto. Filtro de Faircap con una malla de carbono, también para quitar sabores, y el filtro para purificar. Quiere decir que podéis coger agua en cualquier arroyo, bueno, cualquiera, tampoco os paséis. Aquí hay una capacidad de 2 litros, pero podéis buscar chismas de estas con más litros. Y automáticamente tenéis un grifo de agua que además filtra el agua. No se puede pedir más. No están buscando el beneficio en vender estos productos, sino en ayudar a que gente necesitada pueda tener acceso a agua decente. ¡Ay! Comentaros 2 cositas. Una, un poco en conclusión, aunque es precipitado, llevo unas 2 semanas dándole caña a esta nevera. La idea es obviamente en un futuro utilizarla en una pequeña furgoneta. Por eso pensé que el tamaño 35 litros creo que es muy adecuado para 2 personas. Me ha descolocado un poco los ventiladores. El ruido del compresor es mínimo, pero sí tiene un pequeño ventilador que, si te fijas, lo escuchas. Bueno, no es gran cosa, pero yo recomendaría por la noche, quizá desde la misma aplicación, apagar la nevera. Si la tienes bastante llena de cosas, te aguanta muy bien la temperatura. Si la tienes a 2 grados, te lo vas a encontrar por la mañana a lo mejor a 7. Y por lo demás, me ha sorprendido el bajo consumo en eco, 27, 28 vatios. Creo que es genial para mantener una nevera a 0 grados. Materiales, hombre, no veo los plásticos más lujosos del mundo, pero es efectiva, está bien terminada, tiene protectores abajo, las asas son metálicas, el cierre parece sólido, está bien rematada. Creo que a estos precios no está nada mal. Nada más, vamos a hacer un poco la digestión y a seguir disfrutando. ¡Que ya no quedan hamburguesas!